Alkisah, tersebutlah kawanan bajak laut yang terkenal dan ditakuti. Setiap merompak, selalu dalam kejayaan dan kemenangan. Namun, karena ada kebocoran, membuat kapal mereka tenggelam. Banyak bajak laut yang ikut tenggelam, dan ada juga yang berhasil selamat. Dan ini kisah kesialan mereka menjadi perompak di darat. Buang Sial. Oi, dah lambat nian Abah ni. Ai, Mek ni, sempet pulo jalan. Mano, Bah, ini, Bah? Capek Mak ni sudah. Ah, berocokan bae ni, Mek, Mek. Payo, Bah. Kito coba cari ke sano bae, Bah. Payo. Ini salah Abah. Dak seharusnyo jalan sejauh ini. Nih, nyalahke laki, duso, gek. Oi, Abah itu yang beduso. Segalo gawe mak galo ngawekenyo. Teko manjat genteng lagi nak mak. Nih, jangan berocokan. Sambar petir, gek. Ui. Galak nian Mek ni. Ui, pahit omongan Abah ni. Iyolah pulo. Wak babok. Omongan aku ni sakti. Ah, sudahlah, Bah. Mak nak lanjut be. Mak, tunggu aku, jangan tinggal aku dewekan. Kerok, aduh, pening kepala aku, Kerok. Aku nak pingsan, Kerok. Kerok. Kerok! Tolong aku, Kerok! Oi, dah. Ngapa, Bah? Aku dak tahan lagi nian, Kerok. Abah! Mungkin ini sudah saatnya, Kerok. Nian lah. Aku dak tahan lagi nian, Kerok. Jangan tinggalin Mak, Abah. Kalu ini terjadi nian, Kerok, aku minta maaf kalau salah, Kerok. Walaupun Abah tu kecik, gendut, aduh, kenyek gati, tapi Mak ni sayang Abah. Kerok, aku dak tahan lagi nian, Kerok. Kagek, Abah. Aduh. Aduh. Aduh, Kerok, dak tahan aku nak kentut. Oh, kenapa, Kerok? Bos, woi. Ado mangsa, Bos. Di mano? Di situ, di situ. Oi, kau ini. Kagek bayangan kau dewek nyingok wong lewat itu. Idak, Le. Aku jingok tadi tu sepasang laki bini di sano. Nah, siapo tau dio wong kayo. Ai, Bos, yang namonyo wong kayo tu dak katek jalan kaki. Ai, galak kau dipecat? Dak galak, Bos. Melo aku. Apo yo, Bos, lah? Mano wongnyo? Hah? Ado, Bos, di ujung bukit sano, nah, nah, nah. Oi, Bos. Kau dak usah basing-basing. Kau jangan nak ngolahke bos. Waktu tu, ado yang ngolahke bos. Keno tampar bos, langsung miring bibirnyo. Kau. Jelas apo wong itu? Jola itu, Bos. Nah, nah, itu dio, nah, mereka. Ayo kito, nah, nah. Baik. Abah ni temas mak lantak Abah ni, kiroi mati nian. Ah, jadilah pulo, Mak. Iyo, diulang-ulang terus, diulang-ulang terus ngomong. Ah. Kentut be lagi ngaban. Makan sawo dengan buah kelapo. Cakep. Serahke harto, harto nyawo. Ha. Woi. Dengar dak apo yang diomongke bos aku tu kamu ni? Nah, masih diem kamu, eh? Kamu ni nak diomongke make bahaso apo lagi, eh? Nak make bahaso isyarat kamu, eh? Ye. Kecil, kamu beduo. Ha. Serahke harto kamu. Mako idup kamu selamat. Nah, Bos, masih ado yang salah apo, Bos? Nah. Omongan aku ni, Bos. Cubo kau mundur dulu. Bukan cak itu caronyo. Kau jingok, eh? Iyo, cubo. Pak, Bu. Bu. Cak ini, Bu. Kami ni kan rencana nak ngerampok. Boleh dak kami minta harto kalian? Kamu serahke bae ke kami. Oke? Oh, nak ngerampok. Nah. Ngomong. Ngerti kan dio? Ngerti dio. Iyo. Selu-selu bae. Serahke harto kamu. Kami ni perampok. Belum tahu siapo kito, Mak. Nak ngerampok kito. Hei, kalian para perampok. Belum tahu. Langkai dulu mayat bini aku. Nah, Bos. Disuruh melawan bininyo. Dem, Bos. Mundurlah kamu beduo. Serahke be samo aku. Jangan pake senjato. Oh, kecik, Bos, buayo betino. Mundur, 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 mundur. Dak usah besenjato iku. Hit! Amin! Aduh, tolong, Bos! Bapak, tolong! Hebat jugo caknyo betino ini. Kau mundur. Aduh. Lawan aku kau sekarang. Kau. Weh. Selu, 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 ah. Ampun, oh. Hebat jugo, Nyonya. Ilmu kau. Duo anak buah aku tekebor. Hah. Tapi untuk apo lawan betino pake senjato? Ya, ya, ya. Nah, kan? Hebat mak aku rupanya. Tegak, Bos. Tegak, Bos. Kamu betigo kalah-kalah lantak bini aku. Hah? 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 Belum tahu bini aku. Bah. Umar. Kemano be kau, Umar? Sesat tadi. Sesat di mano? Di sano, di hutan. Hutan. Untung be diselamatke oleh mamang-mamang ini. Bener apo mamang ini? Hah? Bah, kalu cak itu, berarti kito minta maaf, minta maaf bae. Kalu cak itu, Mang, kami nak terimo kasih, Mang. Iya, dak apo-apo. Sudah nyelamatkan anak kami. Dan jugo minta maaf, bini aku lah ngajar kamu betigo tadi. Iya, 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 ampun, ampun. Mang, kami boleh kan ngajak anak kami balik? Lajulah, lajulah, lajulah. Ajarlah, ajarlah. Makasih, Bang, ya. Iya, banyak makannyo, rugi kami. Rugi, rugi. Ya, ajarlah. Allah. Kito balik. Iya, ayo, Bos. Malu aku. Aduh, perampok main ini. Aduh. Makasih kawan-kawan yang sudah nonton. Yang belum nonton harus nonton. Yang dah galak nonton, yo harus nonton lah. Jadi yang belum nonton, nonton sekarang. Nah, nonton, eh, ya, nonton. Jangan nonton. Kau siapo? Kau siapo? Kau siapo? Kau siapo? Aku siapo? Kito siapo? Kita adalah pemain yang tidak Nah, jadi lah. Lemaknyo kito duduk. Iyo, kito duduk berdua. Ya, aku dewek dulu. Bang, ya, lu. Nah, kan iyo lemaknyo tu. Biasa lah. Ai, kau ini baru nak lemak. Sudah, lah gagal tu. Wah, iyo ni. Iya, iya. Nah, sampai sini. Aku yang dulu, aku yang dulu. Kau biasa bae. Lemak, eh. Iya. Oh, gila. Cak ini. Iya. Empuk. Iya, iya, iya. Lemak ya duduk di sini. No. Oh, bisa lah aku tidak teraso. Iya. Duduk di sini. Emang ada empuknya? Ah, di sini lah. Di mana, Bos? Bos, Bos. Salah. Balik. Ai, dem, dem kamu ya, main secara kamu ya. Iya, Bos. Dari mana, Bos? Iya. Aku? Iya. Dari pasar, tengok baju aku. Mandi dak, Bos? Hah? Mandi. Iyo. Belum di depan rumah pasar. Iyo. Oh, iyo, iyo. Bukan. Kito ni kan bejanji, Bos, pakai kostum ini, ngapo? Iyo. Ini kacau, Bos, ini. Oh, Cuk. Sutradara siapo? Bos. Bos lah. Penulis naskah? Bos. Bos. Produser? Bos. Penyandang dana? Katik dah, Bos. Katik. Iya, CK. CK. Iya. Iya. Tapi, aku yang berkuasa, aku bos. Iya. Iya. Jadi, mak ini, pagi tadi, aku cuci baju ini. Iya. Oke. Iya. Terus siang yang hilang. Nah, kau. Ini namonyo jeruk dimakan jeruk. Kito ni perampok, baju diambek wong. Nah, itulah. Namonyo kito ni masih sial. Nah, samo cak film kito, Buang Sial. Nah, itu, Bos. Mari kalau itu kito merenung bersama biar tidak sial.